Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer tedwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt iswi n JSK. D lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken nwulef, akken ad d-nawi tadwilt-akini ara idumen imahat nefṣ n ssaɛa, imahat ssaɛa, imahat snat, imahat tlata. Plus n tlata ur zmireɣ ara. Ihi ad d-nawi ɣef la JSK, walaɣ s anwi i d-yessawalen déjà. Dir Kamal, ad s-iniɣ ṣber ciṭuḥ, axir ad tṣebreḍ, axaṭer ass-agi nebda tadwilt, amer lebɣi ad terjum, ama nefka-d l'essentiel, l'information, umbeɛd ad d-nawi, wa d-awim ɣef wayen i d-newwi. Ihi ass-akini d ass n 27 Tubeṛ 2019, d ass anda la JSK tettkemmil leqdic-ines, tuɣal ar leqdic-ines, neɣ les entraînements-ines, aheggi-ines, ladɣa i temlilit i d-itteddun, tamezwarut i d-itteddun, d tin contre Ɛin Mlila, ara d-yilin akka ass n 30 Tubeṛ, dakini, surfet-iyi, imahat deg unnar n Lḥerrac Buluɣin, mazal ur d-yeffɣi ara s wudem unṣib, di Lḥerrac ara leɛben, donc tettheggi la JSK i waya. Bɣiɣ kan uqbel ad nkemmel, walaɣ Ḥakim Lunis ikcem-d, lɛeslama-k a Ḥakim, ma tzemreḍ kan ad ɣ-id-tiniḍ ma yella yesseffeɣ-d ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi, ẓriɣ la connexion ass-akini waqila qqaren ad teṣɛib, yezmer lḥal même ad ɣ-tebluki l'émission, meɛna nekkni ad nexdem, ad nettkel ɣef Rebbi, ad nẓer ar wanda ara nessiweḍ. Ini-yi-d kan ma yella le son i yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi, wala yugi ad d-yerr. Ma yeffeɣ-d ṣṣut akken iwata d lɛali, ma ulac meqqar ad nexẓer amek ara t-naméliorer, amek ara d-naméliorer le son akini. Donc aql-aken 15 yid-wen i d-tkecmem, ma tzemrem ad terrem ar le chat en direct, i wad aɣ-id-tinim ma yella le son yetteffɣen akken iwata. Icebba-yi-d Rebbi Ḥakim yesɛa un problème de connexion internet. Yenna-yak la connexion internet ça va pas. Donc ad neṣber, imahat wiyiḍ ad aɣ-id-inin ma yella ṣṣut yetteffeɣ. Salim Amaziɣ yenna-d azul, azul a Salim, yenna-d oui, ça va bien, très bien. Wala Brahim Rumi diɣenni, azul Brahim Rumi, yenna-d oui, oui, très bien le son. Mačči comme yiḍelli, iḍelli yeḍra-yaɣ un problème, lḥemdullah, on l'a réglé. Donc tzemrem ad d-tekkem s Viber, normal, di tedwilt-akini. Donc nettkemmil, tettheggi la JSK timlilit-ines i d-itteddun, d tin contre Ɛin Mlila, u Ɛin Mlila mačči kan, ma tecfam Ɛin Mlila, la Coupe d'Algérie, ma tecfam Ɛin Mlila, diɣenni ma teẓram Ɛin Mlila, belli d Ayt Judi i d asleɣmay-ines, donc ça va être très difficile, balak kter n temliliyin nniḍen. Donc D timlilit akkin i tettheggi la JSK, u ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen deg uxxam n la JSK, s wudem unṣib, ad d-tili, amek i s-qqaren, yella wi d-issawalen diɣenni, ma tzemreḍ ad tṣebreḍ ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-nfak les informations akkin. Donc, ad xedmen un mini stage deg usensi umi qqaren Taɣzut, iqerben ar dakini ɣer temdint n Tizi Wezzu, anda ad xedmen mini stage akkin, ma d ass n 29, donc, Tubeṛ akini, umbeɛd ad qablen tamsalt n temlilit-agi n Ɛin Mlila. Mbeɛd kan tamlilit-agi n Ɛin Mlila, tetteddu-d tayeḍ. D acu n temlilit nniḍen? D tin yettwawexxren n Belɛebbas, d timlilit ad terzu la JSK ɣer Belɛebbas ass n 4 nuvember, anda deg unnar n 24 furar, neɣ stade 24 février, ɣef lewhi n 6:15 neɣ ɣef 5:54 dqayeq, ad d-tili temlilit akken yettwawexxren gar la JSK akked l'USM Belɛebbas. Ihi, aṭas i yettrajun la JSK ussan-akini, umbeɛd akken, même pas 5 yyam uqbel, même pas 5 yyam mbeɛd, lmeɛna-s ass n 9 nuvember, ad temlil la JSK di match mi qqaren le classico, nettat akked Lmuludiya n Lezzayer. Donc, trois matchs d'affilée u ṣeɛben-as i la JSK. Amek i tettwalim le programme akini? Est-ce que ad d-terfed aqerruy-is la JSK, ladɣa mbeɛd les défaites yeḍran, tin qerriḥen, tin l'ASO n Cclef, umbeɛd tebɛ-itt-id tin n Qsenṭina, qerriḥet nezzeh. Amek i tettwalim les matchs akini i d-itteddun, ma yella la JSK ad d-terfed iman-is neɣ xaṭi? Donc, voilà, d wikini i d isallen essentiels. D acu kan, ad d-nesmekti belli ffɣent-d les sanctions, ttwaxeṭṭan tlata ileɛɛaben n la JSK sɣur la commission de discipline, la ligue de football professionnel. Donc, anwa amezwaru? Saɛdu, wis sin d Mebarki, i yewwin deux avertissements, chacun un avertissement pour comportement antisportif, akked diɣen d Ɛeddadi yewwin un match pratiquement, un match de suspension, donc, akked diɣen lxeṭṭiya n 3 imelyan n centimes ad tent-ixelleṣ. Ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di tɣamsa, qqaren-d akken belli Crif Mellal yebged-d lɣiḍ-is ɣef kra n yimyurar yettkontestin les décisions des arbitres. D ṣṣeḥ, akini ur ilaq ara ad d-yili, ur yesɛi ara lfayda imi ara ttkontestin akini les joueurs les décisions d'arbitre, umbeɛd ttawin-d les sanctions, des avertissements, umbeɛd les suspensions, umbeɛd la suspension d iɛekkiren nniḍen i d-iɣellin ɣef l'équipe, ay yernu uwamara. Contesti neɣ ur tkontestiḍ, ma yessifli penalty, ad t-yesɛeddi, ad t-yesɛeddi, surtout ma d JSK. Donc, voilà, amer d lebɣi ad fehmen iman-nsen kra ileɛɛaben, ur ttkontestin ara, ur ttarran ara, ad ttarran am ticki d ddreɛ, ad ruḥen ɣer l'arbitre, ad ttɛeggiḍen akkit, ayen akka. Axir, uwamara neẓra-t ur d-yettawi ara, u vérifiant depuis l'âge de la pierre. Vérifiant uqbel ad d-innulfu lfutbol imahat, belli uwamara ad tkontestiḍ l'arbitre, ad d-tawiḍ kan lmacakil, ad d-tawiḍ iɣeblan i yiman-ik. Donc, d wakini. Ass-agi diɣenni yeffeɣ-d le programme n la Ligue des Champions Africains. Yeffeɣ-d s wudem unṣib i la page officielle n la JSK, i d-yeqqaren akkenni belli la JSK ad d-testeqbel dakini, imahat deg unnar umenzu n novembre, mazal ur d-iban ara exactement anda, deg unnar umenzu n novembre, ad d-testeqbel ass n 29 novembre l'AS Vita Club Congo, premier match-ines, donc, u mbeɛd ass n 6 dujember neɣ décembre, ad terzu la JSK ɣer Tunes, anda ad temlil l'Espérance de Tunis. U mbeɛd ass n 27 décembre, ad terzu diɣen la JSK ɣer Lmerruk, anda ad temlil d terbaɛt n Raja Casablanca. Casablanca. Voilà, tlata les matchs, tlata les matchs décembre, pratiquement, c'est la Ligue des Champions. Ur ẓriɣ balak ma ad yili un match neɣ ad tili une trêve akken d-tili ladɣa i décembre. Donc, d wikini, d waki d le programme n la JSK, la Ligue des Champions, yeffeɣ-d s wudem unṣib, 29 novembre, 6 décembre, 27 décembre. Ɛla ḥsab Hubert Velud yenna-d akkenni zzher neɣ la chance n la JSK neɣ amkan n la JSK di la Ligue des Champions ad d-iban di temlilit tamezwarut, yenna-yak la rencontre, la première rencontre, le résultat de la première rencontre sera déterminant pour la suite de la compétition. C'est pour ça ilaq la JSK ad terbeḥ contre l'AS Vita Club du Congo, imi qqaren Zaïre zik, akken teẓram. Donc, d wikini i d isallen i wen-id-ḥawceɣ akkagi. D acu nniḍen i yellan akkagi à la une, imahat i nettraǧu deg ussan-akini, tella diɣenni yiwen l'événement important, ur neẓra ma d-yeḍru neɣ xaṭi, Crif Mellal i t-id-ifeḍḥen neɣ i t-id-yennan, yenna-d belli ad tili une assemblée générale du conseil d'administration neɣ les actionnaires, ass n 30 tuber akini, daki deg uxxam n la JSK, siège de la JSK, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Crif Mellal di tɣamsa, ladɣa di le canal-nni Lheddaf, u diɣenni wwin-t-id yiɣmisen nniḍen, confirmen belli ad tili la réunion akini, u mahat d tagnit anda ad fetḥen le capital n la JSK, u mahat ad tili d tagnit ad d-kecmen kra n yedrimen i la JSK, u diɣenni ad d-renforcin s yimḍebbren nniḍen izemren ad ɛiwnen la JSK ɣer zdat. Voilà, tura asawaḍ yelli ma tebɣam ad d-tessiwlem, tura, vous pouvez appeler, le micro est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen, walaɣ zgelli isya ad d-issiwel, ad d-ssiwlen sin, walaɣ tlata isyan ad d-ssiwlen, ma bɣan ad d-ssiwlen, lɛeslama-nwen, le micro est ouvert. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ma waliɣ di le Top Chat, wid i d-ikecmen, wid i d-yewwin awal, ttwaliɣ donc Ḥakim Lunis, Brahim Rumi, Red Ḥaǧ, Redwan Ḥaǧ Balak, Salima Maziɣ, Étoile Silva, ttwaliɣ Naṣer Kruberkan, ɛeslama-k a Naṣer. Hada Meḥmud, i d amezwaru i d-issawlen. Ala, ɛeslama-k a Meḥmud. Meḥmud. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Atan nerra-d le son-nni, ha? Allô? Allô? Ana iḍelli cwiya kan son, c'est que je pense, atan akka lḥal a Dda Muḥend Saɛid. Amek? Ana iḍelli son cwiya kan. Iḍelli yerwi kullec, iruḥ-iyi même Viber sur un micro, donc il a fallu réinstaller akk tout le système. Tura normalement ileḥḥu akken iwata. Icebba-yi-d Rebbi, tsellem-as-id bien ṣṣut. Awa, très bien, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi. Eh ben, très bien. Amek akk, ça va? La, ça va, Dda Muḥend Saɛid, ass-agi d asemmiḍ cwiya, ila ugeffur dagi deg Montréal. Oui, hein? Asemmiḍ lḥal. Oui, oui. Kunwi d tamurt usemmiḍ. Toute la journée. Oui, oui. D tamurt usemmiḍ dinna. Taɛṭir di commencer à partir novembre-agi. Bah oui, oui. Oui, nekni yebda ugeffur, yebda-d ciṭuḥ usemmiḍ. Yebda-d ciṭuḥ. Wala ṣḥagi, la vidéo txedmeḍ akken n stade-nni, Wakli Remḍan, ixṣer cwiya lḥal, Dda Muḥend Saɛid. Bah oui. Amek, yella wasmi tkecmeḍ ɣer stade Wakli Remḍan? Kecmeɣ-t comme c'est un événement, avril, il a un gala dinna. Oui, oui, oui. Kecmeɣ-t en 2000, en 2000, ɣana dinna, aṭas les chanteurs i d-wwin dinna, la Ferḥat, ila, aṭas les chanteurs. Mais la rencontre akka, ballon ulac. Oui. Yak d ltifi i yellan, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Nekk cfiɣ-as-id, dinna, Meɛtub Lwennas iɣenna dinna, d winna tulla ma cfiɣ, enfin, la dernière fois iɣenna dagi i tmurt n Leqbayel, pratiquement, akka officiellement, hein, publiquement, dinna i iɣenna, devant des manifestants le 20 avril, waqila, wallah ma cfiɣ, waqila le 20 avril, mais cfiɣ-as-id iɣenna dinna i la tribune officielle. Voilà. Ah, d'accord. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Dda Muḥend Saɛid. Naɛam? Ihi, asawal ɣur-k, d acu ara d-tiniḍ ass-a? La, ussan-agi, taswiɛt ɣef la JSK, xaṭer kulci d-akk Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Match championnat, l'AG, l'Assemblée Générale, plus la compétition africaine. Oui, oui. Donc, bila cwiya lḥaris ɣef la JSK. Ddukklent tlufa. Dda Muḥend Saɛid, l'acteur, les joueurs, ils vont préparer. Oui. Ilaq, les joueurs vont concentrer sur le plan technique. Ilaq ad tebɛed la pression fell-asen. Oui. Que ce soit f l'AG, xemmen akka, neɣ f amer. Oui, oui, oui. Xaṭer mačči lḥaǧa i yesɛan, Dda Muḥend Saɛid, tinna-inek weɛrit mliḥ. Weɛrit mliḥ akk ya. Weɛrent, recevoir Ɛin Mlila, donc, Ɛin Mlila, huis clos, akken ẓerm, akken waqila lɛeben di Lḥerrac, Dda Muḥend Saɛid. Lḥerrac à huis clos, oui. Deuxième match à huis clos à l'extérieur. Après, waqil 4, 5 jours, tɛebbeḍ Belɛebbas, match très difficile, xaṭer Belɛebbas cbiḍ ɛna la position d'Aglas, parmi les derniers. Absolument. Ad teffɣeḍ ar Lmuludya, ad tleɛb championnat. Oui. Donc, il faut une préparation, Dda Muḥend Saɛid. D ṣṣeḥ. Il faut sur le plan psychologique, physique. Donc, ilaq concentrer mliḥ, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Wa daɣen, Dda Muḥend Saɛid, akken d-nɛetni iḍelli, ilaq ad xedmen la pression f Mḥaddiyin, f la défense. Oui, oui. Xaṭer Dda Muḥend Saɛid, jmaɛa dinna, c'est pas que la défense, la JSK, aṭas i ixuṣṣen. Milieu de terrain ixuṣṣ, l'attaque txuṣṣ, fehmeḍ? Ilaq ad nakel f les défenseurs. Parce que y a, akken d-nɛetni, y a un manque de milieu de terrain. Il y a des espaces, après la défense tɛeggu. Ma 90 minutes tleɛɛeb la défense, la défense, donc automatiquement tlâchiḍ. Parce que ulac milieu de terrain, ulac l'attaque. Absolument. C'est-à-dire, ilaq ad s-nini belli kksen la pression i Mḥaddiyin, xaṭer ma twalaḍ Dda Muḥend Saɛid, la défense useggas-agi, l'année passée, c'est presque kif kif. Mis à part i iruḥ akken Cti. Oui, oui. Et l'année passée, c'est même joueur. Il a Suyadagi, il a Sayoud, il a Deni, il a soit Belaïli, neɣ Abdelsamir. Mais 11 matchs, aucune défaite. Oui, oui. L'année passée. Donc, je pense que la défense, c'est la même que l'année passée. Sauf que Cti mi iruḥ, remplacé par Ben Cherifa. Mais c'est le même gardien, c'est le même défenseur, mais l'année passée, 11 matchs sans défaite. Donc, il y a un problème, pas uniquement de la défense, oui, et au milieu de terrain et à l'attaque. Donc, il a, oui, la pression sur le défenseur. La défense, la défense, pour, c'est-à-dire remonter le moral les joueurs. Mais yella diɣen uɣbel, le gardien Ṣalḥi, dɣa atan nnan-ak, ça fait 2 jours, neɣ acḥal ayagi mi yeḍra lmatch-nni iɛeddan contre Constantine ur d-iban ara. Nnan-ak ur d-yekka ara deg winnat, di les entraînements, les journaux ass-akini wwin-d awal fell-as, ama d Le Buteur, ama d Compétition, ils ont insisté, nnan-ak Ṣalḥi ur d-iban ara later-is, acu ɣef akka? Exactement, Dda Muḥend Saɛid, tura, akken d-nnan akka, il a deuxième gardien, un jeune, il faut donner l'occasion. Oui, oui. Comment? Oui, oui. C'est-à-dire, la JSK, mačči Ṣalḥi kan, ilaq ad nekkes lɛeqliya, Dda Muḥend Saɛid, la JSK, il faut avoir gagné un groupe. Oui. C'est pas tura mi iruḥ Ṣalḥi neɣ ayen, donc tura nekkni il faut préparer l'équipe a Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali. Parce que il faut pas kan ad tbaziḍ ɣef Ṣalḥi, neɣ ad tbaziḍ ɣef Suyad, neɣ Saɛid. Non, il faut baser ɣef l'équipe. Oui. La JSK a Dda Muḥend Saɛid, akken d-nnan le football, c'est un jeu collectif. Oui, oui. Mačči individuel, mačči d l'athlète, tfehmeḍ? Un jeu individuel, ok, non, c'est-à-dire, il faut que la JSK a Dda Muḥend Saɛid teḥwaǧ akk les joueurs-ines. Voilà, il faut pas qu'elle se concentre à un à deux joueurs. Xaṭer ma tẓiḍ a Mmi Saɛid, zik la réussite de la JSK, le groupe. Oui. C'est-à-dire, ma tesɛiḍ, malgré tesɛiḍ les bons joueurs, mais ma tesɛiḍ un groupe, c'est que Dda Muḥend Saɛid l'année passée, on n'a pas vraiment de bons joueurs, c'est des jeunes. Mais c'est un groupe. La différence, c'est le groupe. Oui. Il est solidaire, il est solide, tfehmeḍ? Oui, oui. Parce que avec l'ancien entraîneur, ulac kečč titulaire, ulac remplaçant. Oui, oui, oui. Après, mais c'est comme Dda Muḥend Saɛid, twalaḍ l'entraîneur-agi, il change pas l'équipe. C'est le même joueur i ileɛben depuis mois d'août, c'est le même joueur i d-yettuɣalen. Yesɛa waqila 15 joueurs, d win i yeddawaren. Mais ma twalaḍ l'année passée, Dda Muḥend Saɛid, yettchangi. Ma twalaḍ dima, yettchangi akk les jeunes. C'est ça la réussite de Dda Muḥend Saɛid. Donc, tura Ṣalḥi, balak waqila yesɛa Dda Muḥend Saɛid, nek waqila yesɛa une blessure, yettdawi. Wallah aɛlam, ur neẓri wara exactement. Mais Muḥend Saɛid, nɛid ilaq, c'est très important, surtout la semaine-agi. Une préparation qui est psychologique premièrement. Oui. Bac ad yuɣal le moral plus daɣen ilaq ad le physique, parce que aṭas n temliliyin ad leɛben, waqila sɛan lweqt wakken ad récupérin. Entre tamlilit d tayeḍ, sɛan waqila 3, 4 jours. Oui. Donc, ilaq ad préparer Dda Muḥend Saɛid. Ɣef le mercato Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad d-yawi les joueurs, ilaq. Oui. Ah oui, hein. Waqila décembre-agi, شحال مازال؟ مازال un mois et quelques jours. Il faut renforcer l'équipe. Oui. Il faut renforcer. خاطر d lekdeb Dda Muḥend Saɛid, تلعب les trois compétitions, s les joueurs. Week-end. Au moins deux, trois joueurs, Mḥaddi, solide, dans le milieu de terrain, moteur, dans l'attaquant Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Absolument. Xaṭer Dda Muḥend Saɛid, txuṣṣ daɣen tedmet deg l'attaque, les ailiers, ulac Dda Muḥend Saɛid, ulac xaṭer Banuḥ-nni, c'est un excellent joueur, Dda Muḥend Saɛid, Banuḥ. Mais c'est-à-dire, ulac la s-d-yefken les balles, ulac les ailiers, mais sinon, ulac, t'as pas les balles. L'attaquant Dda Muḥend Saɛid, la réussite, les ailiers, ilaq ad tesɛuḍ le 7, le 11, vraiment, ilaq ad, tfehmeḍ? Ilaq ad ilin dynamique, bac l'attaque ad marquer les buts. Fin ixuṣṣen ma la JSK, Dda Muḥend Saɛid ki ḥesbeɣ d le moment. La JSK xemmen akka, il aurait dû ad tt-yexdem la trêve Dda Muḥend Saɛid. C'est-à-dire, mais il faut que l'aller, décembre, neɣ ma ka sɛan lweqt, déjà les joueurs steɛfun, entraîneur yesteɛfun, baraka tefhem, c'est des problèmes d'administration, ad t-id-yini ma Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. War cwiya, war, c'est-à-dire aggraver les choses Dda Muḥend Saɛid. Au lieu de se concentrer ɣef les rencontres-agi i d-iteddun akka, ad tefkeḍ lweqt i l'assemblée-agi, qui se fait Dda Muḥend Saɛid, à mon avis personnel, c'est pas le moment. Absolument. Pour l'intérêt de la JSK, ur ttɛeṭṭil ara Dda Muḥend Saɛid, nɛid akid-nneɣ, inchallah, ṣṣeḥ akk i match-agi Ɛin Mila. Il faut avoir 3 points Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Xaṭer tura ma twalaḍ, aneggaru, yesɛa 7 points. Oui. La Ligue, tfehmeḍ, drus Dda Muḥend Saɛid. Oui. Yezmer lḥal ad tecceḍ yiwen match, ad tiliḍ parmi les trois derniers. Oui. Ula d akk, Barado tesɛa 7, Cclef tesɛa 7, Belɛebbas tesɛa 7 points. Oui. Match-agi Belɛebbas, Dda Muḥend Saɛid. Lukan ad terbeḥ Belɛebbas, la JSK ad tuɣal parmi les trois derniers. Absolument. Inchallah. Wagi lɛam, il faut profiter Dda Muḥend Saɛid. Il faut avoir, yeɛni, les 3 points, bac, yeɛni, lehdur, il faut gagner les 3 points, bac Dda Muḥend Saɛid ad leɛben les autres rencontres, yeɛni, c'est net. Tfehmeḍ? Oui. Avec le moral bien. Absolument. Akka Dda Muḥend Saɛid, lak, inchallah, ad tuɣal la JSK. Inchallah. Inchallah, yeɛni, supporter Muḥend Saɛid, moment-agi, moment-agi difficile, ad d-tban. Inchallah. Ad ilin solidaire. Ad kksen akk les intérêts-agi, l'intérêt ad concentrer kan ɣef l'intérêt la JSK Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meḥmud, mi d-tessawleḍ, mi d-tekkaḍ di tedwilt-akini. Tanemmirt-ik. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tawim awal, Aql-aɣ en direct, nettawi-d ɣef leqdic n la JSK, akken ad d-nawi diɣen kra n yisallen sya u sya, init-aɣ-d d acu tettwalim di l'AG, les actionnaires, d wayen nniḍen. Llan kra n yisallen, balak ad ten-id-nawi diɣen, icudden ɣer wayen d-iḍerrun dakini di Tizi Uzzu. D acu kan, ttwaliɣ le chat en direct-ina, llan wid i d-yewwin awal. Salima Maziɣ, d nettat qui s'exprime beaucoup, yewwi-d awal-is dihna, yenna-k: on connaît les AG, chez nous, il y aura aucun changement, donc pas de pression ni quoi que ce soit. Yerna yenna-d belli chez nous, c'est devenu une habitude, les joueurs sont trop gâtés, celui qui n'est pas content n'a qu'à partir, il faut une discipline de fer. Umbeɛd yenna-k: je suis contre le recrutement, on a plus de 10 joueurs qu'on n'a pas encore vus, pourquoi recruter alors qu'on a des joueurs dans l'effectif qui pourraient faire l'affaire? Voilà, tanemmirt-ik i Salim Maziɣ i d-yewwin awal-akini. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ, nniɣ-awen yella Naṣer Ikruberkan di Luxembourg, Myriam di Tunes, Étoile Massilva, Raïd Ḥaǧ, lɛeslama-nwen merra. Takfarinas, atah Takfarinas. Lɛeslama a Takfarinas. Dda Muḥend, amek i tettiliḍ? Azul, ça va? Ça va. Ça va, aql-aɣ am imɣaren, comme tous les vieux. Waqila sagi neḥkem-itt akked ṣṣḥab Montréal. Atan Meḥmud yessawel-d. Amek, ṣṣḥab Montréal, c'est vrai, hein? Neḥkem-itt sagi. Bien, ça fait plaisir. Imarawen-ines. Nniɣ-ak, ça fait plaisir, imarawen-ines. Yella wi d-yessawalen sur l'autre ligne. Ad tesla, ad t-nwali, anwa waki, soit di patienté, soit tpatientiḍ. Rajid. Maɛlic, sɛeddi-t-id a Dda Muḥ, sɛeddi-t-id. D'accord, y a pas de souci. Qqim kan, qqim en ligne, qqim en ligne. Ah, qqim en ligne. Qqim en ligne a Takfarinas. Azul, azul. Yekupi, yekupi, yekupi. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k ihi. Voilà. Takfarinas. Si Meḥmud, en 95, Lwennas i yeɣnan dinna, Lwennas, isem-is, yessufeɣ-d la chanson a Kenza. Voilà, iɣenna taɣect-nni Kenza. Même la vraie ballon dinna, yeṭṭef-d asmi la, Ur ẓriɣ ara exactement, voilà, kra kan aggur neɣ quelques mois neɣ une année uqbel, umbeɛd yewweḍ leɛfu Rebbi nɣan-t deg Tala Bunan. Cfiɣ. Voilà, non, 95, après nɣan-t en 98. Voilà. Mais c'est vrai, c'est le dernier gala i yexdem dinna, ok, la 95. C'est pas un gala. La résistance. C'est pas un gala. Xaṭi a Takfarinas. Asmi iɣenna dinna. C'était le 20. Ok, demain. C'était le 20 avril. Voilà. On a fait la marche. Je me rappelle. Voilà. À la fin de la marche, iɣenna. Oui. Hein? À la fin de la marche. À la fin de la marche, xedmen dinna, il y avait Ferhat, il y avait Saïd Saadi, voilà. Voilà. Xedmen, cfiɣ, cfiɣ, dama din i lliɣ nekkini. Ah, bah, très bien. Qqimeɣ din. Ah, nekkini, j'étais jeune, mecṭuḥ, hein. Voilà. Nekkini imir daki xeddmeɣ comme journaliste. Xeddmeɣ daki comme journaliste i l'agence officielle, l'agence n ddula, hein. Voilà. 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 Après, ihḍer-d dinna, i d-iɣenna la chanson-nni n Kenza, ma tecfiḍ. Voilà, iɣenna taɣect n Kenza. Hommage à yelli-s n Ṭaher Ǧaɛut. Voilà, absolument. Dinna i d-iɣenna akken. Voilà. Eh ben. Kenza, et puis yenna-k la résistance, yenna-k, voilà, yenna-k, il y a beaucoup, ihḍer-d ciṭuḥ, iɣenna-d ciṭuḥ. Absolument. Voilà. Absolument. C'était ça. Et ok, ussan-nni nleɛb ballon, même nekkini leɛbeɣ ballon dinna, ok, Remḍan, parce qu'il y avait la sélection entre les plus jeunes, les cadets, les juniors, ttawin-aɣ-d ar dinna, nxeddem un regroupement, nleɛb dinna, à l'époque, c'était comme ça. Oui, absolument. Waqila yuɣal gazon. Yuɣal rran, tura rran-as ayen, xedmeɣ-d une vidéo zgelli en direct, xedmeɣ-d akkagi. Mbeɛd ɛawdeɣ-as diffusion-tis, ssuliɣ-as le son cwiya, parce que le direct-nni ur yesɛi ara le son mliḥ. Voilà. Ah, mais stade-nni quand même, il a. Yeqqim akkenni, le stade ur ibeddel ara, wala akken yeqqim. La, kullec. Akken i yeqqim, xedmen-as kan le tartan waqila. Voilà, le terrain, xedmen-as le tartan u xlaṣ. Voilà. Eh oui. Eh oui. Ah, quand même, din i d-tlul JSK. Et voilà, din i yemarka Chipalo, ma tecfiḍ akked CRB, tout ça, contre CRB. Oui, oui. Absolument. Oui. Voilà, nekkini ur cfiɣ ara, parce que peut-être dans les années 70, 77, Eh, non, cfiɣ-as-id nekkini, lweqt asmi tella l'équipe, nniɣ-ak-id, Baris, Ɛennan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Ali Racid, voilà, mazal ur d-yewwiḍ ara Fergani, lweqt-nni, Baris yellan au numéro 8, 6 d Ɛennan, 5 d Ɛibud, 4 d Ḥanaci, cfiɣ yella Mengelti, yella Serbaḥ, voilà, d wiki yellan imir. Wiki yellan imir, voilà, l'avant-centre. Bah, c'est ça, ur cfiɣ ara, ouais, walaɣ-ten, c'est vrai, asmi-s Fergani iruḥ-d, yella s anda i d-iruḥ. Fergani iruḥ-d asmi bdan deg unnar akkin n 1er novembre. Mi dinna, ur s-id-cfiɣ ara yelɛeb Ukil Remḍan. Fergani. Yelɛeb ara Ukil Remḍan. Voilà. Yella Baḥbuḥ, yella, voilà, yella Chipalo, yella Chipalo dinna, non? Anɛam? Ur fhimeɣ ara. Neɣ Chipalo akked Baḥbuḥ yella, non? Non, ur llan ara imir. Ur llan ara imir. Xaṭi, widak-nni usan-d mbeɛd. Voilà. Ah, d'accord. Usan-d mbeɛd, asmi kecmen ar unnar 1er novembre, i d-wwḍen akked Baḥbuḥ, Ɛewwis, wiyaḍ nniḍen, cfiɣ-asen-id mbeɛd, mbeɛd. Voilà. Mais wid yewwin les premiers championnats, deux championnats de suite, hein, 61, 72, 60. Non, ouais, ouais, vas-y, ouais. Ok, سمحي. Non, parce qu'en 77, ils ont gagné d'Alger et le championnat. Non, non, wwin déjà, wwin qbel deux championnats de suite, umbeɛd wwin la coupe. Voilà. Non, mais à un moment donné, bon, quand même un doublé, non? Bon, championnat. Wwin yiwen ubrid un doublé, wwin un doublé. Wwin un doublé. En 77. Waqila en 77, i wwin un doublé. Oui, oui. Ouais, c'est ça. Et là, ce que je fais, moi, que je fais. Parce que je fais, donc, non, 1er novembre en 80, 86, ouais. Akked baba, on a été quand même au stade. Ouais. Je fais un peu, c'est d Amar, il était gardien. Oui. Et il y avait Bouiche quand même, Bouiche au centre. Pardon. Widak wwḍen-d mazal, cfiɣ-d akka cwiya, cfiɣ-d, Sadmi, il était quand même ailier droit. Oui. Ok, tura, il y a Abdeslam, il y a, après, ça a commencé que, بعد, il y avait quand même, Adɣiɣ, on avait de bons joueurs, ça. Eh, wwḍen-d les Adɣiɣ, les... Après, kini bda, après, j'ai commencé, asmi meqqreɣ ciṭuḥ, on a commencé, tu vois, truḥuɣ à chaque fois, après, c'est 90, après, ça. Oui, oui. Il y avait les Mennad, il y avait les Meddan, il y avait les Sayeb, il y avait quand même, Oui, absolument. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ tura, d acu i ɣ-yettraǧun la JSK? Dduklen tlufa. Kif ad nehḍer ciṭuḥ ɣef le capital, ɣef l'ouverture du capital, waqila. Eh, le capital, heddren, yenna Crif Mellal, il y aura l'ouverture du capital, ur d-yessefham ara mliḥ amek ara d-yeḍru, yenna-ak win yebɣan ad d-yawi kra, ad d-iruḥ. Donc, tura ur neẓri ara amek la procédure, comment ça va se faire. Ah, ok, d'accord. Mais sliɣ-as, ilha-d ɣef ciṭuḥ, parce que walaɣ-tt après l'émission-nni. Ihḍer ciṭuḥ, kay ci, anda nefreḥ ciṭuḥ, mi d-yenna, oui, il va ouvrir le capital, tout ça, mais une société étatique, on n'a pas besoin. Dinna, j'étais content parce que Kawakib, anda ẓriɣ, kinin, électronique. Ini-as winna, ini-as acuɣef, ini-as hakkak, hakkak. Meḥsub s teqbaylit, akka nekni tura, akka. Wallah. Nniɣ-as-in am Victor. Victor, Victor, d la ɣur-neɣ Victor. Akka JSK tura nekkni. Akka nekkni tura, akka. La, d la ɣur-neɣ. Akka tura nekkni. Mi nasi s taɛrabt. Takin akka, takin akka, Takfarinas, ma traduit ar taɛrabt, qqaren-as hakkak, hakkak. Hakkak. D takacmart teqbaylit. Medden yebɣa ad iwaq, Buqamum ur ten-ttawi ara akk. Buqamum ur ten-ttawi ara. Buqamum-nni, ça nous arrange pas. Non, mais c'est vrai. Attends-moi, quand même, je dirais quand même. Awi ayen k-iɛeǧben, ḥaca Buqamum-nni. Ini-as awi ayen k-iɛeǧben, lmuhim Buqamum-nni mačči d nekk ara t-yawin. Ur tettawi ara. Ur tekki ara yid-sen, ur tettawi ara. Terma meṛṛa tawla tawil. Voilà. Atan, deg ccɣel, zid ma mi Buqamum ur tettawi, Buqamum ur tettawi ara. Ifiɣ ara fell-i. Ifiɣ ara fell-i. Neɣ aṭi. Mi la, mi tura mi tt-id-nudder takin, ilaq ad tt-id-nessefhem. Rajid ad tt-id-nessefhem. Alors, d yiwen uqbayli, parce que llan wid ara d-isellen, ilaq ad ẓren d acu i d Buqamum akkin i fi nettaḍsa nekk yid-k. Yenna-yak, iruḥ ad d-yaseḍ d yiwen uqbayli akked yiwen l'Algérois. Donc, ruḥen ad d-aṣladen, uṣladen-d sin yefrax. Yiwen d tasekkurt, qqaren-as lḥeǧel, akked yiwen ufrux, ḥaca aqamum i yesɛa, ur yelli d acu ara teččeḍ deg-s. Qqaren-as leɛgeɛg. Alors, imi d-ffɣen bac ad mfaraqen, anwa ara yawin tasekkurt, lḥeǧel, anwa ara yawin leɛgeɛg, Buqamum-nni. Dɣa yenna-yas l'Algérois-nni, yenna-yas, cuf, a ɛemmi Belɛid, as-nini Belɛid, yenna-yas, a ɛemmi Belɛid, ddi wac ḥebbit, ḥebbit ddi lḥeǧel, wala leɛgeɛg. Yenna-yas, ad tawiḍ lḥeǧel, tasekkurt, neɣ leɛgeɛg. Yenna-yas, netta akken ur yefhim ara anwi d leɛgeɛg, anwi d lḥeǧel, ur yeẓra anwa akk, ur yessin ara akk amek i sen-qqaren. I sin ur ten-yessin ara. Yenna-yas, ẓriɣ. Yenna-yas, ddi wac ḥebbit, lmuhim, Buqamum hadak, mačči ana lli ndih. Ifiɣ ara fell-i. Ifiɣ ara Buqamum fell-i. Lmuhim, mačči nekk ara t-yawin winna. Akka i s-yenna, akka i s-yenna Crif Mellal. Voilà, yenna-yas hakkak. Surfan, d axeṣṣar n teqsiḥ. Ata Muḥend, ma tfaqeḍ ciṭṭaḥ l'émission-nni, ẓriɣ isel-d, isel-d. Amek? Lɛas, ata Muḥend. Ini-as, ẓriɣ acu i s-yenna dinna, ini-as, c'est mieux tura, wamma ad teḍru après. Ça veut dire, on a dit faut pas. Oui, oui. C'est mieux tura, ad nwali acu ixuṣṣen, acu ilaqen, acu ilaqen ara. Wamma après, ad naf iman-nneɣ dans des difficultés, dans des... C'est vrai, c'est vrai. Axir ad teḍru la crise au début du championnat ou bien à la fin du championnat. Voilà. Oui, Dda Muḥend, axaṭer win ilɛeben ballon, win yeẓran amek comment tella teswiɛt, tu passes un passage à vide, c'est sûr. Oui, oui. Dans des grands joueurs internationaux, dans des équipes, des clubs, genre Barcelone, Real Madrid, ils passent des moments difficiles, il y avait un passage à vide où tu n'auras même pas droit. Tu te poses des questions. Mais ma tebda au début, tu vas trouver quand même un remède, ad tafeḍ acu ixuṣṣen, acu ixuṣṣen ara, ad tseqsiḍ, ad twaliḍ. Oui. C'est mieux. Wamma ad tafeḍ iman-ik, ilindi, a Dda Muḥend, lukan l'affaire-nni i teḍra au début, zemren ad nawi championnat. Oui. Ad nawi waḥed des points d'avance. C'est possible, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Teḍra-d, akka, nekk d ṛṛay-iw, ouais, dans mon point de vue, ça. Mais je trouve quand même, là, je le soutiens parce qu'à un moment donné, on se retrouve, ilaq Leqbayel ad cfun ciṭuḥ. Mačči si tadwet, mais ilaq ad cfun ciṭuḥ quand même Leqbayel. Et à un moment donné, amek i d-yenna uqcic-nni, iḍelli waqil yessawel din, même aman ur nesɛi ara ad swen aman, ceggɛen deux entraîneurs ar Tunes, il y avait beaucoup de choses quand même. Mačči si tadwet. Yeqqar-ak Lwennas, ini-k win ixedɛen, ad s-necfu. Ma d win iɣelḍen, ad s-nsemmeḥ, mačči iɣelḍ-as i yella. D ayen yellan deg-s. Oui, oui. Oui, oui. C'est vrai qu'il ilaq Leqbayel ad cfun, ilaq ara ur tettun ara, parce que quand même, on a passé des moments difficiles à la JSK. Chaque année, nettaṭṭaf, bon, nɣelli ara. Et tura, quand même, il y a une stabilité. Ad s-nefk afud, ad s-nefk, asmi-s, ayen mu nezmer, on va l'encourager. Absolument. Axen l'anima, wala, ça marche pas. Win yebɣan ad d-iruḥ, win yesɛan idrimen, yesɛa, il va faire quelque chose. Absolument. Absolument. Il va faire quelque chose. Akken wala akken. D awal lɛali. D awal lɛali. Oui, oui. Win, a Dda Muḥend, qqaren-ak win iḥemqen yelha ara. Win yestehzayen yelha ara. Il y a deux, juste au milieu. Absolument, il faut le juste milieu, ouais, c'est ça. Akka, a Dda Muḥend, quand même, comme le vrai. On va être derrière l'équipe, derrière les dirigeants, derrière le, dagi nesɛa, dagi nesɛa nzux, parce que nesɛa ayen nniḍen bac ad nzux. Il faut être derrière. Après, win yebɣan ad yexdem lewqama, ad yexdem ayen yelhan, la fin de l'année. Absolument. Ma isem yebɣa ad yefk afud, ad yefk, mi yezmer ad iɛawen, ad iɛawen. Absolument. Les portes sont ouvertes. Yeqqar, les portes sont ouvertes, win yebɣan ad d-yas, ad yefk ayen ur d-fkiɣ ara nekkini, ad ǧǧeɣ amkan-iw. Akka i d-yenna, non? Oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Effectivement. Alors, akka. A Dda Muḥend, nekk ḥemmleɣ ad msusuɣ. Tanemmirt-ik. Ihi, xaṭer ad ttren warrac-nneɣ. Tanemmirt. Oui. Dawla-nneɣ. Merci, ruḥ-d wayeḍ, a Takfarinas. Bon courage, a Dda Muḥend. Afud igerrzen, tanemmirt. Aya, merci beaucoup, a Takfarinas. Tanemmirt-ik mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan kra les commentaires i Top Chat akini, walaɣ Red Redwan, neɣ amek i s-qqaren, Red Ḥaǧ. Yenna-d maintenant d'imposer aux joueurs de gagner. La JSK est dans une situation délicate. Le rôle des dirigeants, staff et surtout le président Mellal est de sortir de l'impasse. Résultat négatif. Redwan Ḥaǧ, yenna-d dima, yessefhem-aɣ-id belli Redwan de Bordeaux. Yenna-d, Inchallah, à mon avis, une saison honorable pour la JSK, soit en championnat, en Champions League africaine, c'est trop tôt pour un titre. Dima Redwan Ḥaǧ, yenna-d l'essentiel de bâtir un très bon groupe solide et d'avoir surtout la confiance, car les résultats viendront après. Tanemmirt-ik a Redwan de Bordeaux, Redwan Ḥaǧ de Bordeaux, i d-yewwin awal-akini di le chat en direct. Bɣiɣ kan ma tebɣam ad twalim, j'ai vu, yeɛni wid i d-yettawin les réactions dakini, ẓriɣ ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ, wa ma win d-ɣreɣ une réaction, yekteb-itt-id Meɛtub Aḥmed. Meɛtub Aḥmed, ur ẓriɣ ma yella d l'émission n yiḍelli-nneɣ, yefka-d une réaction d lɛali-tt ɣef la JSK, ɣezzifet cwiya, ma ssawḍeɣ ad tt-id-afeɣ, balak ad wen-tt-id-ɣreɣ, d lɛali-tt, teɛǧeb-iyi, yeɛni la réaction-ines, ur ẓriɣ ma ssawḍeɣ ad tt-id-afeɣ, ur ẓriɣ ara anda, ttuɣ anta la vidéo i tt-id-yewwi, mais yewwi-d awal vraiment yewzen, j'approuve pratiquement d acu i d-yenna, ur ẓriɣ ara ma yella ad syiɣ ad tt-id-afeɣ akka pendant l'émission akini, ad d-xelfeɣ. Ḥmed Meɛtub yewwi-d awal, nniɣ-awen, c'est une réaction i les commentaires, ur ẓriɣ ara l'émission n yiḍelli neɣ anda i tt-id-yewwi, balak l'émission n-s d iḍelli, lendemain de défaite, oui, oui, waqila d takini, ur ẓriɣ ara, voilà, Meɛtub Ḥmed yewwi-d awal akini, ma tebɣam ad awen-tt-id-ɣreɣ, ma tebɣam ad awen-tt-id-ɣreɣ, surfet-iyi, ad awen-tt-id-ɣreɣ, Meɛtub Ḥmed i d-yefkan la réaction akini, que je trouve, yexdem-d plusieurs réactions qui sont constructives, d lɛali-tent, weznent, voilà, ad awen-tt-id-ɣreɣ. Moi, je trouve c'est acceptable d acu i d-yenna, d tamuɣli lɛali s trumit, ad awen-tt-id-ɣreɣ. Ça y est, on ne peut rien dire, car dire la vérité de ce qui se passe aujourd'hui à la JSK, on vous traitera de manipulateur et je ne sais de quoi. Moi, à l'heure actuelle, et sans rentrer dans les détails, la JSK est malade. Elle est en danger. Et si on ne fait rien pour arrêter l'hémorragie, ce sera la fin de la fin. Et que si par malheur elle rétrograde en Ligue 2, elle ne reverra plus jamais l'élite et c'est une certitude. Car nous, en tant que personnes âgées, on a vécu le temps où elle jouait en division d'honneur et c'était la meilleure équipe Mais vu le régionalisme de l'époque, c'était impossible de monter en division 2. Mais après l'arrivée du commandant Baka à la FAF et de Abdelkader Khalef, PDG de l'ONAT, à la JSK, tout a changé avec à la clé une montée spectaculaire en division 2 et division 1 avec le regretté Ben Fedda. Le populisme, les fausses promesses et les mensonges font très mal à la JSK. Croire et dire aujourd'hui que la JSK va jouer le titre avec un effectif le plus faible du championnat, c'est mentir aux supporters et c'est même ridicule de le dire. Je sais que beaucoup de gens n'accepteront pas mes commentaires, car dans tous les cas, la vérité blesse toujours. Mais je suis obligé de dire ce que je pense sans toucher, bien sûr, aux personnes, et pour avoir une conscience tranquille. Je demande pardon si quelqu'un se sent blessé au niveau de la JSK, car je n'ai dit que la vérité et qu'il faut surtout appeler un chat par son nom. Fini la langue de bois, tout le monde est usé et si on ne revient pas au projet initié au départ par Chérif Mellal, donc entre guillemets, il n'est pas dans le récit, on peut dire bye bye, donc akka i d-yenna, fini la langue de bois, tout le monde est usé, et si on ne revient pas au projet initié au départ, on peut dire bye bye la JSK et elle rentrera définitivement au musée. Et si quelqu'un y pense, cwiya la chute, mais globalement, c'est une alerte. Inchallah, ur d-iḍerru ara wayagi i d-yeqqar akkagi, mais c'est une alerte, c'est un message d'alerte. Bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, je l'ai noté, yeɛni, deg winnat, deg wid i d-iketben, i d-ixeddmen les commentaires, ttawin-d awal ɣef les réactions par rapport ɣer wayen d-yeqqar Crif Mellal, et cetera. Xeddmen-aɣ, yeɛni, des messages, llan kra n les messages, effectivement, ça fait un peu, ça fait, yiwen, il faut qu'il fasse attention, l'euphorisme, à l'équipe, et cetera, la JSK, mais il y a défaite après défaite, défaite après défaite, attention. Donc, il faut que les joueurs se ressaisissent, il faut que, diɣenni, imḍebbren n la JSK ad issinen amek ara sselḥun tamacint n ileɛɛaben akini bac ad d-uɣalen. C'est un blocage i sen-yeḍran, balak c'est un blocage psychologique, il y a trop de pression fell-asen. Nniɣ-awen-id yiwen ubrid, nessaweḍ anda imahat axir-nsen ad leɛben berra, wiya ad leɛben deg unnar umenzu n novembre, axaṭer la pression fell-asen, ilaq ad trebḥem, ilaq ad trebḥem, ilaq ad trebḥem. Surtout après les violences-nni d-yeḍran akkenni, ça marque le joueur. Donc, keččmen-d s lemɣawla, ilaq ad d-awin but, ilaq ad rebḥen, mbeɛd ils commettent des erreurs. Voilà le problème, de mon point de vue, hein, zemreɣ ad ɣelṭeɣ, nniɣ-t-id kan akka. Donc, il faut mettre dans de bonnes conditions les joueurs. Nekkini, à mon avis, ilaq la direction n la JSK ad fekkren amek ad sen-xedmen des journées de détente, trop d'entraînement, ça tue l'entraînement, des journées de détente, akka, cwiya uḥewwes, contact avec les gens, aqal xeddment wakini ilindi. Donc, bac akkenni ad ḥussen iman-nsen bien, les gens ad qerben ɣur-sen, umbeɛd xas, l'essentiel ad leɛben lɛeb lɛali, umbeɛd xas xesren, xas xesren ma leɛben lɛeb lɛali, ça nous suffit. L'essentiel ad maintenin l'équipe ur tɣelli ara, wa ad leɛben lɛeb lɛali ay icebḥen, d ad rebḥen, d ad xesren, d ad rebḥen, d ad xesren, ad équilibrin, ur ɣellin ara kan, umbeɛd ad progressin ar zdat, ncallah aseggas, ɛamayen, 3 snin, ad bdun ad ṭṭfen le championnat deg ixejjaren-nsen, ur sen-yettruḥ ara. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nini, walaɣ tɛeggzem ad d-tessiwlem. Donc, ma tɛeggzem ad d-tessiwlem, on sera obligé d'arrêter. Ad wen-iniɣ kan, donc, ad nxedmet une petite pause, une petite pause, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-wen. Ma nexdem la petite pause akkenni, ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet taɣect n umeddakel-nneɣ Yidir Bellali, taɣect i qqaren nutni ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ, ad s-id-nsel i Yidir Bellali. Surfet-iyi ad d-sqeɛdeɣ kan la caméra ar dinna. Voilà. Ad twalim Yidir yettɣenni de très belles chansons. Isemmeḥ-aɣ ad d-nexdem, ad d-nesɛeddi tuɣac-is, tuɣac n Yidir. Voilà, nutni ttaḍsan, ma d nekk ttruɣ, Yidir Bellali. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ula ametluf yid-i yedda, ula amencuf yis-i yegla. Qella umeṣruf, rniɣ lexla, ulac lxuf, ulac leḥya. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Am buzelluf yid-i teḍra, skud ireqq yettaḍsa. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. A lukan i d-tezger temɣer, temẓi ad as-teg leqrar. Ad texdem, ad s-tḥebber, ur as-tesserɣu ara lemrar. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Imi ur tettdum teɣzi n leɛmer, neqqar-as am ṭṭɛam i d-nexṣer. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Ziɣen ddunit am tmeɣra, nusa-d ɣur-s d inebgawen. A wa ifuṛes tagnit yezha, wayeḍ ittawi lewhi s wallen. Ami nemmut tefra ṛṛeḥba, nnejmaɛen iḍebbalen. Ami nemmut zzhu yekfa, ɣas ḍeggret-aɣ i wuccanen. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ, nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Medden ttaḍsan, ma d nekk la ttruɣ. Nutni ɛacen, nekk la ttarguɣ. Tanemmirt, tanemmirt i Yidir Benali, aḥbib-nneɣ, yiwen uneɣmas, yiwen chanteur i nḥemmel aṭas, i nḥemmel tuɣac-is, yiwen unaẓur i bɣiɣ ad d-iniɣ, aneɣmas, voilà. Aneɣmas, yella uneɣmas, yella umeɣnas. Aneɣmas, c'est un journaliste, ameɣnas, c'est un militant. Le M et le N changent, ttbeddilen le sens tmaziɣt, voilà. Ma d anaẓur, anaẓur d amedyaz, d amyaru. Tlata les qualités yesɛa Yidir, u diɣenni, icebba-t Rebbi, il est dans le domaine de l'enseignement supérieur, donc c'est un sociologue, yessen aṭas n tlufa yesdukkel Yidir. Ḥemmleɣ ad d-awiɣ awal fell-as, parce que d argaz lɛali diɣenni, c'est pour au-delà du chanteur, et cetera. D argaz lɛali, win t-yessnen, win t-yessnen ad t-iqader mebla lhedra. Voilà, donc tanemmirt i Yidir, ttsellimeɣ fell-ak, u mkul ass ad ttsellimeɣ fell-ak. Voilà, asawaḍ ad t-id-nalli i tikkelt nniḍen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dakini di Tizi Wezzu, donc tzemrem ad d-tawim ɣef d-yessawalen syakini. Surfet-iyi. Azul. Azul. Azul, oui, allô. Ala, ɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa keččini? Anwa leɛnaya-k? Parce que tessawleḍ-d, atan refdeɣ-d amikru dakini. D Ɛli, d Ɛli, d Ɛli, d Ɛli, non, parce que refdeɣ-d, mazal ur yeftiḥ ara Viber i tama-ina. Donc, ah ouais. Ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ bac ad d-ibin ṣṣut xir, parce que mulac deg umikru i k-id-ttaṭṭafeɣ akka deg winna, di le portable. D'accord, ok, ɛawdeɣ. Ɛiwed-d, ɛiwed-d akken i axir bac ad d-iffeɣ ṣṣut. Ṣber-iyi kan ad yefteḥ le Viber parce que tiswiɛin yettedruki. Voilà, dqiqa ad d-yali, dqiqa ad d-yali le Viber, parce que niqal il était fermé, mulac tzemreḍ ad thedreḍ akka, il n'y a pas de problème, Ɛli. Ah, mačči kan ɛawdeɣ, mačči. Ah, d'accord, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ. Racid ad yefteḥ le Viber, il n'arrive pas à se déclencher, ur ẓriɣ acuɣer. Mais normalement ileḥḥu. Vérifier di kullec, normalement ileḥḥu. Yesɛa un problème, il n'arrive pas à se déclencher tama-ina. Maɛlic, kemmel, kemmel awal-ik, Ɛli, ini-d d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id. Azul a ɛemmi Muḥ, azul a wid. Ma ak-d-iniɣ, ttwaliɣ lmatch, PSG terbeḥ Classico 4-0 avec Marseille. Oui. Ouais, 4-0 avec Marseille. D lɛali. C'est un classico, c'est un très bon match. Acḥal ay d-iniɣ, ass-agi-nni, franchement, des surprises. Un classico 4-0, premier mi-temps. Ouais. Ouais. C'est bien. Ncallah avec les JSK Mouloudia. Ouais. Inchallah. Axaṭer PSG, c'est la capitale. C'est à suivre. Donc, même JSK Mouloudia, c'est à suivre. Ouais. Ouais. Amek? Acu ara d-ternuḍ? Wala yugi ad yelḥu, le Viber yeḥbes dihin, ur ẓriɣ acu. Ah ouais. Wala yeḥbes. Ah, même leɛca-agi-nni, ɛawdeɣ ssawleɣ-d, sliɣ-as, meḥsub-ik, sliɣ, ɛawdeɣ-as akk i walakin i d-hedreḍ, tout ça. Leɛca-agi, ur fehmeɣ ara acemma. Non, ur d-yetteffeɣ ara. Iḍelli, on a eu un problème, yugi, bloqué. C'est le micro, il est bloqué. D'ailleurs, aql-i tura, je vais le relancer dihin bac ad d-yeffeɣ ṣṣut. Donc, kemmel awal-ik dagi u xlaṣ. Voilà. D'accord, ok. Bon, pour la JSK, bon, pour la défense, franchement, il ne faut pas critiquer la défense. La défense, voilà. Il ne faut pas critiquer la défense, la défense, la défense. Qui, à mon avis, c'est toute l'équipe. La meilleure défense, c'est l'attaque. Donc, c'est l'attaque, le milieu, la défense, même le gardien, même le gardien, moi, c'est un milieu, un bon milieu, une bonne défense, même le gardien, c'est le gardien. Parce que Mujahid, شغل lsas. Milieu d lsas. Tsemma le milieu dinna, dinna i yettqerriɛen aṭas. Nekkni le problème n la JSK, c'est un milieu défensif. Win ad récupérer la balle. Win ad yettɛawan la défense, win ad yettɛawan le milieu. Am zik tura, Mendy, xas ur yesɛi ara, yeɛni, mais il est derrière le milieu. Mais il a Ben Khalifa-nni, yettɛawan la défense, yettɛawan le milieu. Donc, ça marche très bien. Après, Mendy, lɛeb 11 les matchs, ur marqué ara, ur marqué ara, waqila aucun but, waqila. Oui, oui. 11 matchs. Donc, c'est la défense qui est nique, aseggas-agi. Ur ẓriɣ ara acḥal aseggas-agi, neqqar la défense, la défense. Après, ma tesɛiḍ ara l'attaque, ma tesɛiḍ ara le milieu. Oui. Ad tesqurreɛ kan, obligé, ad k-ɛeddin, ma tezḍem 11 yid-sen fell-ak, obligé ad k-ɛeddin. D awal lɛali. Nekkni axaṭer parce que remarqué, meḥsub-ik, tiki la défense aṭas. Non, la défense-nni i d-nniɣ, c'est des bons joueurs. On a des bons défenseurs, hein. Souid-nni, Msaɛd-nni. Yella cwiya Tizi Bouali ixeddem les fautes. Sinon, widak-nni, c'est des bons défenseurs. Oui. Ilaq ad d-awin un bon milieu de terrain. Un milieu défensif. Milieu défensif, yesqar. Ouais. Un 6. Un 6, un 6, un 6. Ouais. Ouais. Voilà, zik nesɛa, par exemple, zik JSK, nesɛa Abdeslam Kamal, nesɛa Meftah, zik teǧǧa le milieu défensif n JSK. Abdeslam Kamal, Meftah, Belqayed, Oui. Toujours, le milieu défensif nsen yeǧhed. Mais sin-agi ineggura, ur sɛin ara milieu défensif lɛali. Ilindi sɛan Belxalifa-nni, à la fin du compte, yiwen, ad d-awin wayeḍ ad xeẓren, même deuxième division llan. Neɣ ad d-salin ibaɛḍ, ad d-salin ibaɛḍ, puisque c'est un projet, ad d-salin yiwen. Est-ce que la chance, c'est là qu'il y a le gardien. Oui, oui. Ay d-nniɣ, ay d-nniɣ tidet. Wallah lɛaḍim, c'est pas, mačči d akritikim, ur fhimeɣ ara nekkini le projet, d acu mi qqaren le projet. D acu? Celui d'un gardien, un projet, le projet. Projet, ça veut dire, ad d-salin les jeunes, ad d-salin les chances les jeunes, pendant 3 ans. Parce que c'est pour ça qu'on ne sait aucun titre. Parce que c'est qui, Inchallah, ad nelḥu i la Coupe d'Afrique pour l'honneur à la JSK. Voilà, mais meḥsub-ik, ma tenniḍ-as ad nawi championnat, neɣ ad nawi Coupe d'Algérie, ur nettawi ara acemma. Oui. C'est uniquement pour marquer le retour. Meḥsub-ik, akken i walaɣ l'équipe-agi, ur nettawi ara la championnat, la Coupe d'Algérie. Absolument. Inchallah, ad telḥu la Coupe d'Afrique, parce que sinon, ma telḥa la Coupe d'Algérie, même, c'est l'honneur, même au monde entier, parce que la Coupe d'Afrique, c'est la Coupe d'Afrique. Ttwalin-tt partout, la Coupe d'Afrique. Ouais. Acuɣer ur ttaken ara la chance i le gardien-nni, troisième gardien, i d-ssulin, yeɛmer ur t-nwala akk, ça fait tura qrib ad yebdu championnat, yeɛmer ur t-nwala. Beṣṣeḥ. Pourquoi? Qu'est-ce la chance? Ouais. C'est un projet, teqqarem un projet, c'est un projet. Mais ur nettwali ara nekkni le projet-agi, nettwali toujours 11 les joueurs i ileɛben, à part ma yesɛa la blessure yiwen, neɣ yesɛa carton, c'est tout. Sinon, même les joueurs nettwali toujours widak, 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 parce que d champion. Après, mais kina recruter le projet. Eh ben, ma d le projet-agi, sken-i les joueurs-agi, les jeunes-agi, n troisième division, ḥwaǧeɣ ad waliɣ. Efk-as la chance ad ilɛeb, lexsara ad nxeṣṣer. Aql-aɣ ad nxeṣṣer les matchs, nexṣer trois matchs. Efk-as la chance i troisième gardien, ad d-ibin balak yif-iten i sin. En plus, la JSK toujours tettṛebbi des bons gardiens. Ad tkumaṣiḍ di Ɛumer Ḥamdat, ar Gawawi, même Cawci, la JSK, iruḥ-d meẓẓi, i Burǧ Mnayel. Oui. Donc, tesɛa toujours des bons gardiens, tettṛebbi-ten la JSK. Ufan-as ad nwali le gardien-nni. Oui. Fkan-as la chance, alors, wala ten-tefkin Ṣaleḥ-agi-nni. Iruḥ-d, neɣ ur d-iruḥ ara. Oui. Trois gardiens. Ixdem l'erreur am tinna, yernu ur d-iruḥ ara. Normalement, mačči d suspendu le joueur-agi. Aql-i ad yekwaḍ, ad iruḥ ad yetthder. Oui. Ad d wala tadra. Oui. Mais c'est ça, meḥsub d'un côté, ma twaliḍ des fois, akinin le projet, mais le projet, le problème, ur t-nwala ara, ur nwala ara les jeunes joueurs n la JSK leɛben. Oui. Il y a un défenseur central, celui-ci, ça fait, il est déjà celui-ci, demain, celui-ci, iruḥ à les stages deux fois, mais aucun match i yelɛib ara, le gardien, il est un troisième gardien, aucun match i yelɛib ara. Oui, xas on n'est pas en forme, balak on n'est pas en forme, Ṣaleḥ-nni mi s-markan trois buts. Parce que yuɣal direct, la blessure waqila yekcem-d. Oui, oui, oui. Donc, le troisième gardien, c'est pour rien. Oui. Il est à la JSK. Pourquoi ? Yeffeɣ blessé Belbuṭ-nni. Oui. Parce que ça, je pense que le troisième gardien, xaṭer wana mi yuɣal la blessure. Donc, ad récupérer si Ɛeqlis, balak ad récupérer, c'est pour ça que trois buts-nni, c'est pour ça que marqué les buts. Absolument. Donc, c'est une occasion. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad s-nefk la chance i les jeunes. Absolument. Ma bɣan les jeunes. Nekkni neṭṭef di les jeunes, neṭṭef di les bons joueurs, di les grands joueurs. Absolument. Ur nefki la chance i les jeunes i d-sulin. Ur aɣ-d-wwin des bons joueurs i yellan di Lezzayer. Wid yesɛan les grands calibres di Lezzayer, les champions. Mačči ulac les meilleurs joueurs di Lezzayer. Des bons joueurs, ad d-nini. C'est-à-dire, yeḍra-yaɣ akken neqqar nekkni yiwet tama dagi tmurt n Leqbayel, yenna-yak, yeḍra-yaɣ am uɛeṭṭar n tbucict. Ma tebɣiḍ ad k-tt-id-ḥkuɣ, aɛeṭṭar n tbucict. Aɛeṭṭar n tbucict. Ileḥḥu, yeznuzuy taɛeṭṭart-ines. Donc, yewweḍ-d gar snat tudrin, snat tudrin, yiwet ar lǧiha tacerqit, tayeḍ taɣerbit. Neɣ bon, yenna-yak, yiwet n taddart tesɛa tameɣra, donc ma iruḥ ar dinna ad yečč imensi, normal, ferḥen yimdanen. Mais en même temps, tama nniḍen sɛan lǧanaza, u ad dinna ad yečč, et cetera, yernu zemren ad s-fken lmeɛd, lweɛda, ad s-rnun lweɛda. Alors, yenna-yak iruḥ ad yelḥu ar tinna, lweɛda akked d imensi, ad yelḥu kan ciṭuḥ, ad yuɣal ar deffir, ad s-yini, aha, la ad ruḥeɣ a weldi, ad sleɣ i iḍebbalen, wa ččeɣ, ad yuɣal, ad yelḥu kan ciṭuḥ, ad s-yini, non, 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 ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ ad ndekker, ad nuqem, akkenni. Am iruḥ imensi, iruḥ kullec. Teḍra-yas, voilà, ur yewwi tinna, lmeɛna-s, voilà, ur iruḥ, ur yerbiḥ Rebbi, nekkni neqqar-as mbeɛd, ur yerbiḥ Rebbi, ur inzer iḍebbalen. C'est-à-dire, tura ma yella les jeunes, fonsiwt les jeunes, formit les jeunes en avant, ur k-id-tuqiɛ ara. Ma yella ad d-tawiḍ de grands joueurs, des vedettes, wet ar lǧib, awi-d de grands vedettes, formiḍ l'équipe en avant. Voilà. Voilà, ur teqqar ara, ur d-tawiḍ ara, par exemple, un joueur, ad d-tawiḍ un joueur moyen, ad tafeḍ iɣleb win akka yesɛiɣ ad tesɛiḍ akken espoir 1%. Absolument. Win ma s-tefkeḍ la chance, ça fait quelques matchs, ad idubli win akka i d-wwiɣ. à 50 %, parce que xaṭer les jeunes, win nniḍen yesɛa 30 sna neɣ 29 ans neɣ 28 ans. Oui. Donc, meḥsub-ik, tura d tagi ttwaliɣ, nekkini, meḥsub-ik lɛeqliya-inu, ma d-tawiḍ un joueur, par exemple, un grand calibre, ma d-tawiḍ, par exemple, je sais pas, ma d-tawiḍ un joueur yesɛan isem di Lezzayer, soi-disant Djabou, neɣ Kaptini, Qaïd, et cetera, des joueurs. C'est des joueurs, c'est des bons joueurs. C'est vrai que en plus, il pleut. Ma d-tawiḍ un joueur kan akka, parce que recruter, chance, la chance, wala, même c'est mieux en Algérie. Atan sariɣ i merra. Yella ulemẓi-nni, ajwar-nni Daybac i s-qqaren, yettawi-d les buts. Voilà. Yettawi-d les buts, pour la chance, yella Maɛtub-nni, win akka yewwin deg Uqbu diɣen akkin. Oui. Et puis même le but contre Bordj Mellal, parce que win la chance déjà. Premier match i yettgen contre Bordj Mellal, et puis le but, parce que plusieurs chances, ana ki leɛben akk wigini, i netta ad yuɣal xir-nsen à 60 %, à 80 %. Absolument. Parce que c'est un jeune, c'est un jeune, en plus, yeḥmel le club, ur yettɣimi ara, ur yettcennif ara fell-ak am akken ttcennifen wigini, am lgardien-agi ur d-iban ara 3 yam neɣ 4 yam, ur yettcennif ara. Parce que yeḥmel le club. Déjà, ad iruḥ s yeḥmaya, mačči s salaire-ines neɣ s win. Ad iruḥ s leḥmala-nni n club ad ilɛeb. Ça fait que leḥmala plus salaire-ines, ça fait il est à 200 %. Absolument. Tanemmirt a Ɛli. On a fait 15 minutes. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt a ɛemmi Muḥ. Aya, au plaisir. Ṣaḥa. Ɛla xir. Bon courage, ṣaḥit. Tanemmirt. Tirga lɛali. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥa, beslama. D Ɛli di la Normandie. Ruḥ ad d-iniɣ la Picardie, c'est di la Normandie. Voilà, llan kra iwulfen sikin-d yid-neɣ, ineggura-agi ur ttuxamen ara. Barka ad smektiɣ, ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Llan kra, mačči aṭas, c'est pas beaucoup. Nniqal blokiɣ-ten, parce que ssekcamen-aɣ dans des polémiques umi ur nezmir ara, nesya ad ten-nessefhem plusieurs fois, ugin ad fehmen, donc on a été amené à les bloquer. Umbeɛd, akken qqaren les sanctions, au bout d'un certain temps, ad tent-refdeḍ les sanctions-nni, donc on a levé les sanctions, ɣef wid yeffɣen ayen la charte-nneɣ, i fin leḥḥu dakini. Donc, nedébloki-ten, ma bɣan ad d-siwlen, mreḥba yes-sen. D acu kan, voilà, ad fken azal i l'émission, ad fken azal diɣenni i wayen d-qqaren, ad qqimen dans le sujet, ur tteffɣen ara fell-as. Donc, on a rétabli tout le monde. Nniqal tout, il y a un certain nombre bloqué-ten, certains, ils ont eu même des comportements cwiya diri-ten à notre égard, mais malgré ça, nenna-yas maɛlic, d atmaten, ilaq ad nettemsamaḥ gar-aneɣ. L'essentiel, la JSK ad tt-nettwali tettavansi ar zdat, u diɣenni nekkni ad nkemmel di leqdic-nneɣ bla ma yiwen ad yettxezzir wayeḍ s yir axezzur. Donc, on a débloqué tout le monde di Viber. Tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tikim, mreḥba yes-wen akken ma tellam. Voilà, ma tebɣam ad d-nawi kra isallen akkagi, dakini, di Tizi Uzzu, tamezwarut, yeffeɣ-d yiwen ulɣu sɣur agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yennan akkenni la cérémonie-nni anda ad d-ufraren tuddar icebḥen, neɣ le concours Rabeḥ Ɛisat du village, de village les plus propres, i yellan nniqas s wabna ad d-tili azekka 28 Tubeṛ, tettwawexxer i wass n 6 novembre, aki zdat-neɣ. Acuɣef? Axaṭer azekka yella-d yiwen, tella-d yiwet tiɣri pour une grève générale n plusieurs syndicats yestenyan ulɣu-yakini bac ad d-tili la grève générale. Alors, di tama n uxxam n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, walan belli axir ad wexxren la cérémonie-akini, tameɣra-akini, temzizzelt tudrin n ccbaḥa n twennaḍt, akka i s-qqaren ɛla kulli ḥal. Tewwi isem n Ɛisat Rabaḥ, d aselway, iɛedda d aselway deg ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, u yettwanɣa s ufus n leɣder di Ɛin Zawiya, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Lexbar wis sin, neɣ asali wis sin, d la foire du miel, neɣ d rreḥba n tamemt i yettkemmilen ayama d ass n 31 Tubeṛ akini, di la place Lɛemmari Meẓyan, zdat le musée n Tizi Uzzu, neɣ d axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, anda tzemrem ad truḥem ad d-taɣem tamemt, yili ṣṣalun akini tessenqas cwiya ssuma par rapport mi ara tt-id-taɣem anda nniḍen, u diɣenni ad txeyyrem imi d-dduklen wid yeznuzuyen tamemt deg umkan. Di Fransa, sin inaẓuren, Ɛli Ideflawen akked Zayen, ttheggin bac ad d-ikkin yiwet n tmeɣra n ccna di Aubervilliers, ass n ssebt 16 novembre, ɣef 4 n tmeddit di l'espace Renaudie, 30 Lopez et Jules Martin. Wi bɣan ad iréservi, ad issiwel ar sin wuṭṭunen akini, 06 34 47 39 68 neɣ 06 17 13 33 10. Ad ten-id-ɛiwdeɣ, 06 34 47 39 68, 06 17 13 33 10, 33 10. Donc 06 17 13 33 10, ma tebɣam ad tréservim imekwan-nwen ɣef tmeɣra-yakini ara xedmen sin inaẓuren yesɛan azal deg yidles-nneɣ, Ɛli Ideflawen akked Zayen. D wakini kan ihi i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, icuba-yi-d Rebbi ula d kunwi tḥebsem, ma ur tessawḍem ara ad tessiwlem neɣ ur ẓriɣ ara. Donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Voilà, ad wen-iniɣ nemlil azekka. Ma yella kra umaynut ad d-nawi fell-as. Voilà, wa d-nuɣal azekka s l'émission akken nwulef ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, aql-aɣ dima dakini, srid dakini di Tizi Wezzu, mkul 9 n yiḍ. Ad wen-iniɣ kan diɣenni, ilaq ad neḍmeɛ deg-wen ad terzum le site www.toutizi.com, i tettwalim akka dakini. Voilà, wagi le site-nneɣ, site d'information, c'est un site d'information, www.toutizi.com. Bɣiɣ ad terzum ɣur-s, ad tkecmem, ad twalim. Tzemrem ad d-tessufɣem des annonces gratuites dinna. Il suffit vous vous identifier, tout est gratuit ɣur-neɣ. Llan wid ɣ-yettɛawanen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid ɣ-d-yettɛawanen, i wid ɣ-d-iɛawnen ar tura, tanemmirt-nwen, Fouad Lyon, yella Ɛebdennur, yellan wid ɣ-d-iɛawnen di Kanada, ur bɣan ara ad d-nini ismawen, llan wid ɣ-d-iɛawnen discrètement, akkagi, d'ailleurs, s lemɛawna-nsen nettheggi ad d-naɣ tamezwarut, neḍmen i useggas la connexion, imi ara neffeɣ ɣer berra neɣ ad d-naxdem le direct, nesɛa le nécessaire pour une année. Donc la connexion neḍmen-itt, lexlaṣ-is, u neḍmen diɣenni, kecmen-aɣ-id kra n les dons, Ihi nezmer ad nekkipi iman-nneɣ avec un appareil, ideg ad naf, ad d-nettak les directs xir n wid i d-nettak tura, avec un appareil meilleur, neḍmeɛ ad nili s wayakini ad navansi ar zdat, u kunwi ma tebɣam ad d-tɛiwnem avec des dons, tzemrem s ttawil n Western Union ad d-tceyyɛem un don, ad tafem le site-agi toutizi.com, ad tafem amek ara d-tefkem un don, quel que soit le niveau-ines, nekkni, il y a le geste, d'ailleurs, on vous remerciera ɣef le geste ma txedmemt, u tis snat, qed ma dduklen lemɛawnat, qed ma ad nesɛu ttawil i s nezmer ad neqdec, anda nezmer diɣenni ad nungaji mahat, ma kecmen-aɣ-id akka ciṭuḥ lemɛawnat, ad nungaji abɛaḍ yid-neɣ bac ad nexdem lxedma xir n wayakini ɣer zdat. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tzemrem ad d-tɛiwnem berra, d akini diɣen tzemrem ad d-tɛiwnem s ttawil n CCP. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tɛiwnem, tanemmirt-nwen à l'avance. Akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ akk, ɣas akka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.